Aya baba aya mungina. Muswati webegete birore kanyika. Kanyika. Engo chigo cha bantu bacha ka usamusaka kibintu. Ohina atigera atire no ibweka. Abagenda buya. Tokumanyiria sura iki. Itolina obomenyo umoche tori aiga tore we singani toka nyomo che omocha toka nyomo che omocha omo yone kira igo omo nene o manyire unda kore uya waye ne rogoncho ringa ki yogoti moka kwane. May God bless you. Tindo chia so mogaka marega agenda. Mongina Priya, they are my great friend in Yasai. May the good God who is in heaven comfort you and give you the power and the strength to go through this dark moment. Men and women have been standing here speaking and talking ideas and ideology. But now it has come time when we want to give the Heavenly Father. It's time to speak to us at this moment. Thank you. I'm a man of conscience and timekeeping. For example, I almost want you, almost want to go see Yaruka. Ngokanye kore go singaki. Ota kiro chorekam. Oge ende go sokorengaki. Igo. Koko ende gento kiabande abanyane kibakirete nae korangaki. Nae kanyika. Abantu boka na nchere ababe kiryogi na be chibicha. Na boka bago etarana. Kuligyo monta satini. Nae asara mbuya mona sogo. Utatika nadi kora asara nadi to kora asara baka mugundu. Biamono ikaransa kanyika. Biamono. Yes, ikare. Ono tariye ikare. Thank you, man of God. Abantu achira naroro musungu narenga ochire. Kinda orekere bon. Ochire. Kinda orekere bisungu. Ono tigangere ekegusi. Narora the Nairobian. There were few and some have gone. I can see one here, but Professor, engineer, you can now translate for me. Yes. Now I can preach in my mother tongue. Then you extend the other one. Yes. Yes. Now, I know one day, as you are seated here, when I was just getting in, somebody said, when you will die, we will just come and mourn for you. We will just come. The time when you are silent, you will never know who will just attend. But the people will attend. That's a very nice answer. People will come from far and near. But the good thing, how are you
yes, we will die. Yangau. Otomire. Okay. Ekere na go so mu mugano oridia na so manga ne chinyigo chia saligete. Na ende ekere na so mu ko iboru kwaye na roibore 1976. 76. Na bora nyo ko ire sakara moite ine nani. 76. Na chiko kuerenga na nche na rora nabo ndabas ko bangabu igo na arabu tire na nche tindi bobe na arabe now they were telling before you die, because we know one day whether you like it or not, you will die. As a woman, as a man, as a young youth boy or a young lady, you will die as a Lydia, and men of great capacity in previous years they have died. Rich men and poor men have gone to the grave, and the grave is just waiting for us. Two things that are waiting for us. The grave before the King of Kings, our Creator, our God who is in heaven. Before he comes, men who are seated here, they will just sleep. But the goodness, the Bible says, before you die, be connected with God. Be acquainted with God. Let God be your friend. Let God be your closer relative. Barenga mole naije. Kala mwachite. Nyasao yo. Okoro kunyasae. Awo musani yo. Na keko era malika watabanga. Muanje nyasae ne nkoro yao. Ne chinguruchi yao. No kumanya kwao. Ekere na agenda alia se sanduki alia. Na aligerelia gown. Elia omokungo ya vegete. Kaikire emyake ya chire baka 40. No moro Kenya ruka. Mwambwatiti. No moro Kenya ruka kake. Oyo no mokungu. Madam. Ekere na aligerelia bichana ronga. Na rengo monto mokanyeku. Omonto omoitongo. Abantu mbara sowo gimo. Ngijaba gusi. Kake. Iwanga barabwamba. Iwa. Daitewe soma mangana tatane babu atuki. Tabu gekoro kunga 1 Samuel. 1 Samuel 4, 10, 11 up to 17. 1 Samuel. Yanga nyabono. 1 Samuel abayibu kunera iwo inkurandi nane so mebuku akimwe gonjanda. 1 Samuel. 1 Samuel. Oyete kurumo tu mbabu watu kemogenda. Lava chaka. 1 Samuel polisi barega ikaransa. 1 Samuel 4, 10, 11 up to 17. Somangu baba. Seigo Abafilisti bakarwana bokongu. Na Abaisraeli bakabuwa. Ntaito genda bwango uno muntu gutamane pigipigi. Keroyo mo gochia asenkayaye. Okubu ko ni kwarenga kone mono. Abaruani b'Abaisraeli chife narongerenga mwewa. Tato bagakwa aha. The sanduk and the ark of God was taken. Ofin
musacha abuire no mukungu we matenga to manyiti ma to nyuwa mu mukungu okubuwete ako kunichi kundi otamanya ako kunichi kundi ndi musacha wataka nkuboka kurusa ibisiba tuma ituna nda akokore okubuwa to kuba onyenta asikira abana ibono obuwa bango tamade mtu mmoja kutoka vitani akatoroka akitoka vitani kwa sababu yeye alishindwa na fila. Aha. Agaikari tukelio lechianga chikorete maki. Yamba mbabu omuntu tandole chianga myeyo igombi yakora. Igona kunua. Yeke chianga chigoja gutanduka. Yogo akora iwo muchango giti mukungu ngiyo tali batebera gukinzi olege busa somo tu yo agasikiki woko bakomo tu agaitu sana aha eke omuntu oli igite eli yalengo ikalansete seke okiaye kiagara egento kya moeto bwoba ngento tumwewa sanduki ya machiko yangu yanyesa. Aha. Ekero monta heta bari kuhusu vita abantu bomochie bakarera keigo yano gusemo huete bakarera ngaki mono ekeraba iwa no yembu hoko kwa ndiro meta abantu bakorera ake mura kuwa ringi ndira abantu bakorera mono oyo mugaka netuka kuwa mete nkware gochaka abantu nabalire mono abura akage naye bakorire tuka aitura murusie ngorarende tuka people will just moan, people will cry. Mukungu linga yaje karate chorange kemo amaiga usukurandi kanye kole mbarenga more na nje ndigo muguta no sale kiko senyorende igo na yomo kungo yachete ya kaiwo korera akaboya yogie yokorera konene yaki elio montori agatera akamatebia manganaya konyarokore 90 years. Aha amaisa konyora ukoire tare korora ubona bona bangina batonga tingu gato mwana teni ndabase gukora amaiso omuntu uri atebya inje na ruwa sese iwa karantera ndiro kurwa abantu bate kokorora to kabane kiroti kingi yarako yangambu yo huenete umuntu onye batabare inje na ruwo inaranga maisa alimeire wiki yeye ina ruwo wake no nyendagira ya musi abuna liyo kombo lendagira omuntu otakokorote banga maene ogochikoibwa maeta abantu mbali bakokwa maene ataruwareti ogochikoibwa abantu bali baruwarete mono batali kokwa kimamanya abantu mbali batali kokwa isi ogochikoibwa sese banga wewe ngaki nke muntu olima ngaya nesese yoyo ndeka kola ngaki ateranga bakaleta mangana eyo leta mangana kamotebia aba Israeli batamire kurua saba Misiri
moya muri abantu abandi bakora make aha Ofini na Phineas abana baho babiri inki bakule boy we sanduki ya Nyasaye ya iru tola kora wa ekere igwete tigankore ekere igwete nge sanduki ya Nyasaye ekere igwete nge sanduki ya Nyasaye ya iru wa the man died because of the ark of God evide mibelo kwaseti abaisiba nga bakule babere ya kemo kwaseti maeta abantu mbali bakukwa senge nchibi ntibi kibiki ochikwe uwo muntu nga nasukia obulimo omuntu osuki sukipi naye kuwagenda kuchinsi pi maeta abantu mbali nga hajete kituka ekere kitake kuchikweto kiawe kegi sina omuntu okwa senge nchibi ntegeke engo tebi nga gakwe asebi ntebi nene die because of great things moto ko ware nga kinga mokungu obutwe beremo akitoko jakoba utupiga akia eliate nga kiesegi yare ngebo isatu abakego sabangi ndio matabinge yare ngebo vi iwo hare amachanja omotu ebuse matabisegi yare ngebo na Ofini na Phineas abamurabaho na buboka bwate babiri bakule musacho Nyasaye tanyegereti yendekenge monyegereti. Yes, it has been taken. Then the Bible says the man backwards abantu barakukwa ngesabuni njaru etemwaye sabuni ayo moto kurware atengejege tegeke moto kurwara bakuro abantu bacha bae sukuma ko batengerete eyao ubona mo kwa igapi barocho batengerete bakokona. Don't die because of small things kakwa sebinto bilengaki ebilene to kwanga onena nganaro na kolte yanga ayo mutunaro kole ya nyarete tani dagere boli aya ni kesana kanywa metwa yanga na cherete nero mbwa kugichoko ole moyo ama ene gati mukungu lotanye ko chana ya kugichoko atapeta ichoko ya maida bantu malenya gitaria atabwa atapeta idipi manya ile esu kaba magoro mate mabere no ale abuna bwa taba ile banda bangi tiri motondo duarte semo ero ogweni lake enga gatiale ko lakini kwata kwa keyo manyana ya sao korie obwate obote okwage bantu ngocha goikabare bagukua se bintu bitebike ngatingire tikura piga igori ya bantu batetinga ko motore abana inu abantaba kabekene amarika watema yagere matu ya mali mo kwa se bitebike gakwa so kwegena amarika watema abana ende bagakwa aso kwegena konene basaja Nyasaye gakwa se bitebine chief ndiyano kumaki na kuete indo mukristo na kuete kindo dalio wobo chiwoka na kuete kindo mulisi chivo minto wapi kioro chora pale kenene kira ko Nyasaye lakini agendo gioka ngwancha what I love one. I love God because of one reason. Which reason? For so God loved the world and he gave his only son. Whoever. You want to understand? Whoever. Manyana hadi ndio kwa Nyasaye awatabanga lock the door and it will be open for you. Yani Nyasaye huyu. Iwe to mwanchire ndiro ko wenda chiwa base engineer. Uchukuwe tano na appointment.
appointment akinya saa tuigo kora appointment ye yani murenere surusuru kuno kowoka murene kuno gotara murene akongo kinganyasa eni tare naye aratika moigwa basaja mbaja basaja sinari muku ya ke basaja okiagera asinara basaja bakuwesa kwanga nombe to moyo matara weka lakini watena can you sing in the church? They will never sing. Dojenga le muanti gete barango ga for example na leko watayo morisi mage. This world we are just here today, tomorrow we are no longer, and this is not our home. Our home is in heaven. That's where I'm just longing to go. I timayeti asorengere. Ndio bantu bandi morengere tinga kyo komani musacho ana akania basacha ngatia gutanga na kuburirima maroba. Tola manyansi bune. Gutanga no nyoro munya kerugiye morene oberia maji. Chierimo. Mama itu puna korenge. Enaka kobateria, ntoko ase bintu bire ngaki. Toko ase bintu bire ngaki. Ya sai marege na piria. Abakonye America yote igora kama stand as a man of God. We know God is in heaven. We strengthen the family. Ya saba chinguru marege. Ekiagara so bimowo. Obuobe boichire. We woro nchinia gaki. Oranyore your opponent. Awatenga Miami to sabiri daga. No Miami. Okay. Oranya awotomiro. No nyina basata wala America watawanga this world is full of fear. Musata kago cha nyolira tararagira. Ai ko chikana iko kuragira. Na bugata ga isiketege. Aya prai ko aragira. Njutoragere como ibo ya ni ngaki onyo toko genda tuchire twensi. Omona na bakonye muna mwacha seri tukolia lero no mwako ya sai ka bakonye begin with God and trust him always. Yasa abaseni me ya Yesu iro mutoli ejo.